First of all, kɔn ŋa̱c ta̱nɛ ko̱o̱r. Ta̱nɛ ko̱o̱r. Ci kɔn te tɛth lɔaac. Te kɔn rɛy wi̱i̱ kä te gaat kɔn ti canɛ luth. Thiaŋ kɛ thiaŋ ɛ jɛ kɛ walɛ mɛ kɛ juɔmɛ kɛ liw ta̱nɛ ko̱o̱r. Ko̱r rɛy Jikäny. Ca tɛɛrɛ White Army kɛnɛ IO. A ko̱r ca tɛɛrɛ kɛn. Tɛkɛ mäc ti a käp kɛn kɛnɛ dɛy te thi̱n nɔnɔ. Thank you, thank you. Thank you so much for driving safe. Thank you. Wa nan rɛy Ulaŋ, kɛ pɛ Ulaŋ, kɛ pɛ Nasir in dit kɛ liw, Nasir Kubra, kä Ulaŋ. Ci White Army cɛ mum ma gua cɛ lɛ. Yes, ɛn ko̱r tɛkɛ last. Bi dämuɔ liŋ, bi nyimuɔ liŋ, bi gat liŋ, bi gat nyimuɔ liŋ. Yes, ɛn ko̱r tɛkɛ last. But cɛ wä lɔrä. Gat manɛ tɔɔr. Ca mɛ gɔaa ca lɛl kɛn. Thank you, Australia, tha wär kɛ wär, thank you. 46 years. Gat manɛ tɔɔr. Ca mɛ gɔaa ca lɛl kɛn. Gat manɛ tɔɔr. Tɔɔr gilɛ. Ca mum mɛ gɔaa ca lɛl kɛn. Kä Ulaŋ. Kɛnɛ Jikäny kɛɛliw. Ca mum mɛ gɔaa ca lɛl kɛn. Jɛn jiɔ yɛ banɛ wä kɛ plan B. Canɛ jiɛn kɛ plan A. Plan A canɛ jiɛn thi̱n kɔn Nuɔrä. Kɛ White Army cɛ jiɛn kɛ plan A, mocɛ kɛ tham, yes, mocɛ kɛ tham. White Army cɛ jiɛn kɛ plan A, bɛ wä kɛ plan B. Kɛ ɣän raan mi ti rɛy tekä, la ti kɛ plan A, ti kɛ plan B. Raan a ŋa̱c kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ White Army dɔ̱ŋ thilɛ plan A la ŋuɛn ni Nuɔrä kɛ ɣa̱lä tekɛ cäŋ cikɛ la gɔ̱a̱r bikɛ kueth kä kuec kɛ ŋɔak kɛn nɛy ti ca taliman ŋäc kɛn. Nɛy ti diɛ wä ca ni ŋi̱i̱c ni go̱lä. Nɛy la kɔakɛ. Yes, tɛthin. Rɛwdɛ min dɛdiɛn kɛ news kui̱ kɛ wä ni nɛ kɔakɛ gaat kɛ kɛm ni. Buay Rɔl Nyaŋ, jɛn ɛ kä hotel kä Ethiopia. Tɛ kä border, tɛ pem i̱ guɛ cär kolɛ mi. And let me make sure wä bɛ lat ji̱n Buay Rɔl Nyaŋ ŋa̱c jɛ ma gual ti thi̱n. A ŋa̱c jɛ ma hotel ti thi̱n. Kä pem i̱ wee cär kolɛ mi. Ŋa̱c jɛ ti kä cär kolɛ, jɛ li kɛ yio̱w, tɔr i̱ kä hotel, yio̱w ti kɔn yal ilɛ Pagan Amum. Kɛn i̱ ca lɛlɛ Malɔŋ, yio̱w ti kam kɛ ji̱ kumɛ ŋa̱c nɛy kɛ. Mɔ ji̱ wɛ dam a seriɛ, ŋa̱c nɛy kɛ Buay Rɔl Nyaŋ, ci nɛy kui̱c. Ci nɛy kui̱c. Ŋäc nɛy kɛ. Ɛn wä nɛnɛ move du. Ŋäc lot ɛ pa̱ny move du ca ŋäc ɛ White Army. Nɛy ŋuan ŋa̱c yɛn White Army. Kui̱ ɛ move, nɛnɛ ti kɔn. Ti la̱rkɛ nyin kiɛn rɛy Nuɔr. Ŋäc nɛy ɛ move du kɛɛliw. Ɛn wä ji̱n Buay Rɔl Nyaŋ move du i̱ di ku gat ku kɛ jɛn ɛ du. Ku gat nak ɛ kɛm ni kɛ yio̱w ti 3000 birr ba kam raan. Ɛ ŋäc nɛy kɛ di da ti naŋ dhɔli kɔn i̱ yi pɛl. Ti kɔn i̱ pɛl kä Ethiopia kä kɛmni, ma mobilization a lɛri kä kɛmni, around refugees. Ŋäc nɛy ɛ. Nɛy ti kɔn Buay Rɔl Nyaŋ jiɛc kɛ kɛ wä cakɛ juic. Ciëndiɛn. Jiɛc ni kɛn kɛ wä ni kɛn kɛmni nhɔkɛ ni kɛm. Jiɛc ni kɛn kɛ wä ni kɛn kɛmni nhɔkɛ ni wä bi wä te kä kɛm. No. Dhɔriɛn cɛ kɛm. Nɛy ti kɔn nɛɛni Buay Rɔl Nyaŋ. Dhɔriɛn cɛ kɛm. Put na kä Sudan. Ci na puɔt rɛy cieŋ Nuɔrä. Go̱rkɛ ni gua̱a̱th safe ma bi män te thi̱n kɛnɛ gaat. Ca naŋ ni kɛ ji̱n Buay Rɔl Nyaŋ kɛ nyinku ti bi nyinku collect. No. Yɛn wä ti kɔn ti a kɛm ni. Ba mɛ raan ni ŋäran a i̱ wä ko ca jiɛ kälär na la ba bä mɛn na ba jiɔ raan ni ŋäran a i̱ wä kä ta̱a̱ kɛ go̱o̱n ni dee ni ko bä ko Nuɔrä ma mɔ ba wä ŋi̱eec. Ba moc kɛ mäc bia kuru tɛɛr gɔaa ɛ kac kɛɛliw. So mobilization bä la lɛ raanɛ. Bi gaat na bi kɛ wä näk kɛ wä run bi jɔɔy. Ciɛ nɛŋ dɛŋ ma mobilization ma rɔɔk mobilization ma yɛ wä lɛl. Ɛ run bä jɔɔy cärä kɛ cäŋ ɛmɛ bä yɛ. Ca la rɛ ji̱ thil mɛ di lar piny. Kä di mɛ di lar mi ci dee jɔɔy, mi di lar muth mi ci dee jɔɔy rɛy Nuɔr. Ca la rɛ ji̱ thil nɔnɔ. Ji̱n di la ŋäc yiw nɛnɛ. Mumɛ ni diaal. Ca tuɔk kɛ la lɛ ri wä mɛɛdi na mɛ ya la rɛ Gäräŋ kɛ tuɔk Gäräŋ mɛɛdɛ na. Ɛn Gäräŋ cɛ bä wee kɛ jɛ. Cɛ wä. Ɛn nɛɛnɛ ku la bum kɛ tha̱a̱ŋ di̱n ni ti kɔn te thi̱n te di panyɛ. Ɛ ɣöö la lɛ raan duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ jɛ lɛr jɛ ɛ politic bɛ na jiɔŋ ɛn gaar go̱o̱n ni del. Ram mi wut bany bɛ na jiɔŋ ɛn go̱o̱n ni mɛ lɛr kɛ ɣöö bä mɛn ɛ lel. Kɛ ɣöö nɛnɛ cä jɛ duɔ̱ɔ̱r gɔal run kɛnɛ muɔlɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ politician go̱o̱n ni mɛ ca mɛ lakin ni kɔn kuɛ mumɛ lɛ lel. Kuɛ gaar kuɛ kɛ lɔ mɛr kɛ ɣöö ca yɛ mu yio̱w ɛ dam thiriɛr. Kuɛ gaar kuɛ kɛ lɔ mac kuɛ kɛ lɔ mɛr kɛ ɣöö ca yɛ mu yio̱w ɛ kumɛ Kiɛɛr kɛ ɣöö bia gaar ɣöö kam raak ɛ kɛm ni. A nɔnɔ jiɛkɛ. A diɔ̱k yɛn wä kä githithnä. Githithin ti kɔn te ro̱l bunyna. Liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn githithin ti kɔn te ro̱l bunyna. Bä githithin ti kɔn te cäŋ. Ti te piny dhɔran. Nɛnɛ naŋ jɛ very serious ciarɛ jɛ video mɛ nɛnɛ naŋ jɛ very serious. Video mɛ ciarɛ jɛ. Naŋ jɛ very serious alɔŋ. Kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn video mɛ juɔc naŋ jɛ very serious. Ɛ ɣöö yɛn githithin latdun ɛ ɣöö bia wä luaak Kuɔth bia ŋuanɛ kɛnɛ ca bia kɛ lath thuɔ̱k. Ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn jɛn ɛ kɛ riɛk mi a benä. Jesus kärɛ lar nɛnɛ ji̱n cu ciëndu cu yɛ lät. Jesus kärɛ lar nɛnɛ ji̱n cu gaatku cu kɛ com. Ɛn ɣöö bi na jiön nɛnɛ wrong kä nɛnɛ right. Jesus kärɛ lar ɣöö nɛnɛ nɛn mi jiee bini. Ɛ ram ɔ bɛ wä jiee nɔw. Ɛ ji̱n jɔw. Ɛ ji̱n jɔw mi bi dhɔ rialikä. Ji̱n githith ɛmɔ. Mi gɔaa kä ji̱ ɣöö wɛɛr jɛ lueek kuth ni ɣöö nɛnɛ nɛy ti ba gaat bä naŋ ti. Naŋ kɛ ni kɛ li̱th, naŋ kɛ ni kɛ rɛy macakɛl. Ca naŋ ba dhɔr wä tëëkɛn. Ca naŋ kɛ ba dhɔr wä käp kɛn. Naŋ kɛ wä naŋ kɛ dam thiriɛn. Ɛ bia liŋ cäŋ kɛl tha̱a̱ŋ wun ŋuan bikɛ thäpra kɛ Dɛŋ Kuɛl ŋa̱c di nan gaat naŋ kɛ dam thiriɛn. Gaat ti naŋ buay rɔl nyaŋkɛ naŋ kɛ dam thiriɛ. Kä bɛ kɛ no̱ŋ Puɔl Malɔŋ ci Puɔl bi gaat bar kɛ dhɛl ci bikɛ lɔ wä ko̱r bi gaat nuɔrä. Ɛ kɛn in ba ko̱r ba kulɛ wä tër gaat ɛ ja̱a̱n ɛ ti kɔ̱kiɛn. Which is wrong. Ji̱n ɛ ko̱r mi ciɛ ku nhɔk ŋu yɛn ku mɛ rac ɣöö kɛ ŋu yɛn mɛ ruac ami mɔ mi ciɛ ku nhɔk wä bi wä ko̱r in 300. Ɛ kɛn kɔn di naŋ kɛn. Ma ji̱n dhɔl mi ŋäc yi ŋɔa, ji̱n ŋuɛr mi ŋäc yi ŋɔa, kä ji̱ wur mi ŋäc yi pi̱w ciɛ run kɛnɛ muɔlä. Ca yi dee naŋ kɛ yio̱w ti 300 kɛ 3000 bir ɛ ba yi kɔk kɛ kɛ. Ti wä bi gaat muɔr wänä. Kä bi wä nyieny ka i̱ ɣöö bi wä nyieny kɛ nuäärä cɛ gɔaa ni cɛ kɛn. Mi ti kɛ movement mi gɔaa ciɛ ji̱n buay rɔl nyaam. A ko̱r mɛ a tɛr rɛy nuäärä mɛ ŋu ciɛ ku naŋ dee du biɛ naŋ rɛy nuäärä mɔ. Ji̱n buay rɔl nyaam ma thuɔp piny ni läri ɛn ɣöö gaat ti kukɛ naŋ bikɛ ɣöö recruit kɛ ɣöö bikɛ wä dee yɛ. Kä ba kumɛ ba juëëkɛ a ko̱r kua tɛr te bänyɛ kumɛ jɛ nɔn däär rɛy lɔkä. Ɛŋu ci wäk rɛy lɔkä bi ko̱r bi yɔ tɛr ji̱n buay rɔl nyaam. Mɔ te ni ji̱n dhɔr in cɔal i̱ cier kööl ɛmɔ. Te ni ji̱n kä buɔr rɔ̱ cier kööl ɛŋu ci wäk bi ko̱r bi yɔ tɛr ɔ. Ba kul ŋa̱c kɔn nuäärä wen ɛ buay rɔl nyaam cɛ cuɔ̱ŋ nɛy kɛɛl cɛ ko̱r cɛ tɛr. Ɛŋu yɛn ɛ kɔn tiakɛ movement nä. Ɛŋu palä ni ɣa̱c ɣöö ko̱r kɛnɛ White Army mɔ. Ɛŋu cia wä cia rɔ mar ko̱r ɔ. Ko̱ yɛn ɛ nakɛ ni nɛɛkun nakɛ ni catkun ko̱ cia bia gaŋ ŋu cia rɔ mar ko̱r ɔ. Cä kɛ ji̱n buay rɔl nyaam ciɛŋ ɛ dat mi jɔy kɛ mëëdan. Ci jɔy nan ci jɔy. Tɔm mi ci rul ni jɛn, tɔm mi ci rul jɛn nin. Tɛn kä tɛɛrɛ ko̱r. Tɛɛrɛ ko̱r kɛ kumɛ kɛ lɛ kumɛ. A jɛn ŋän cä rɔ mar cä kɔn a i̱ wä ba jal kɛɛl bä nyieny kɛ kumɛ. Ɛŋu ji̱n mɛ ji̱n i̱ bi yiëë kɛ kumɛ ɛŋu ci rɔ ku mar rɛy nath. Bi wä thiath ni gat kä kɛm nä. Anɔnɔ kä yɛn nuɔɔri yɛn githini guɛc jɛ gɔaa nɔnɔ go̱o̱rɛ guɛc amäni yɛn mäni kɔ la pal. Kä guath ni ku la pal a thi̱n nɔnɔ go̱o̱rɛ guɛc kä ɣöö bia jɛ kueŋ kä lany ni kun ɣöö nɛni lɛrkɛ. Ɛn nɛy ti ca nuɔɔr luɔk kɛ kɛn jɛ kä jiök ɛ gat i̱ bia wa ba kɔ tëër ko̱r yɛn i̱ cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ji̱n mi nhɔk jɛ ko̱r ɛmɛ tɛ̈rkɛ kä rɛy bulä mɔ di̱i̱r ɔ mathin. Ko̱r ɛmɔ tɛ̈r kɛ rɛy pan gak ɔ di̱i̱r ɔ mathin. A ko̱r ɛn ɛ wɛ̈t i̱ nyieny naath thi̱n ci rot ɛ bi wä nyieny kɛ naath. Ni kä border ji̱ käny kɛ thal ala ŋa̱c kɛ jɛ kɛ la ŋa̱c ni ɣöö ni nɛnɛ. Bä wä succeed kä border ji̱ käny. Bä wä succeed kä border kä Ethiopia border ji̱ käny mi jɛn bä wä gɔaa thi̱n. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ bä naath mɛt ji̱ käny cakɛ mɛt. Ji̱ käny kɛ nɛy ti mɔthakafin cikɛ pam. Ji̱ käny kɛ nɛy ti mɔthakafin. Cakɛ mɛt. Ŋi̱i̱c ni wä ŋi̱n bä puɔm bä duni bä puɔm kä cär köölɛ ko kɛ kɛm ni ko ci rɔm kɛ hotel ni kä cär köölɛ ŋa̱c yɛn garɛ diaal. Ɛn ram bä te piny ni pɛ ŋa̱c gua̱a̱n ti thi̱n. Ran ci la bunɛ nɛ dɛŋ mɛ la ruac ɛnɛ. Ɛ kui̱ gua̱th ti kɔn tiath ŋa̱c kɛ gua̱thkun diaal kua̱c ɛ monitor ɛ gɔaa ŋa̱c kɛ nyinkun mɛ gua̱thkun mɛ hotel ɛ kun. Ɛ wä kä plan B kɛn ɛ ben ɛ jɛn kä wä nɛnɛ. Bakɔ yɛ tuakɛ di ŋot ɛ kɛn ɛ ben ɛ jɛn lakin jɛ ben ɛ plan B bakɔ lɛ. Kɔn White Army. Kɔn White Army ci plan B cɛ ben kä wä nɛnɛ kɔn ŋuɛn ɛ nuɔrä. Ci tɔ ka nuɔrä. Ci plan B da cɛ ben kä plan B bakɔ jɛ lɛ. Ram mi ŋäcnɛ wä cäŋ ɛ dan nɛ ɛ Nyabor Jiök kɛ White Army kɛ mi kɛ mɛ kɛ ŋa diaal kɔn te piny dɔŋ kuec kɛ mi lär kɛn ŋäc kɛ mi lär kɛn. Kɛ smart nä. Lakin bi nɛy da̱ŋ diɔ̱k nɛy ŋuan bikɛ jiɛ jiɛ puc bikɛ mɛr bikɛ moc kɛ yio̱w. Yes, ba mɛ kiɛn luɔc gat manɛ kiɛn, yes. Ŋa̱c jɛ. Lakin 90% ya kä Bar Dɛr kä Ethiopia ya. Ti diaal ti ŋa̱cä kɛ. Min bä lar yɛ. A jɛn wun nɛ ji̱n. Mi luɔ̱n nuɔr kur jɛ nɔ. Ca dɔŋ ca ŋuɔ̱t. Ca män di̱t ca kɛ ka̱n. Ca gaat nyin tɛn ca kɛ lɛl di. Ca na ca nyir ya kɛ rɛp. Ca na nä rɛy lɔkä wun na ŋuɔ̱t rɛy pan ga gunä mɛ kä yot ca na nä rɛy bin tiɛw ca na nä rɛy ga jot ban buk na an ta di pany. Mä ji̱ ram mä gɔaa mä ku tekɛ mä ji̱ ram mä mɔ ji̱n ti kɛ movement. Ɛŋu ci ku mä ko̱r kɛɛl bi rɔ mat ba i̱ wä nɛn ko̱r. Bi na jiɔŋ in ci ŋän raan cä bä kɛ kui̱ a i̱ wä puc bakɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Go̱rɛ ben bä yiëth kɛ na kɛ wä ti ni nuɔ̱ɔ̱rä. Bakɔ ji̱ nɛn bi te kui̱ kɛl ko̱n ko̱r mi tɛ̈rɛ jɛ. Mi tɛ̈rɛ kɛ ko̱r ji̱ Tigray. Kɛnɛ garɛ ti kɔn ɛ ci bɛ bɛ rɛc. Ɛ ti ba Mengistu bä juc. Mëë tɛ̈r kɛ ko̱r ji̱ Eritrea. Eritrea ni nɛy ti te ni kɛ ta̱diɛn. Ca garɛ jiök ko̱r banɛ jɛ tɛɛr kɛɛl. Bi ni tëë kɛɛl kä front line, but banɛ tɛɛr, but kɔn mi go̱o̱r kɔ jɛ nɛn. Cukɛ wä front line. Amanɛ ji̱ ro̱o̱l nath ti kɛn nɛ go̱o̱r kɛ wä ba ro̱o̱l nath ba ka̱m raar. Wɛ̈ɛ̈ kä front line. Bia wee kɔn ɛ kɔn ji̱ ro̱o̱l nath. Ɛ kɔn ji̱ ro̱o̱l ŋukä, kɔn ji̱ ro̱o̱l cieŋ ro̱o̱l nhial. Bakɔ ɛ kɔn yi̱ bakɔ piny, bakɔ ni kɛ bia dum ɛ bia wä ŋän bi rɛy bɛ tɛɛr ko̱r yɛ kɛɛl. Ai wä te ni kui̱du nɛnɛ. Kui̱du jɛn ɛn tɛɛr ɛ bä. Kɔn ba kui̱da tɛɛr. Ji̱n waya mi tɛɛr kui̱ te ni wä nɛ mɛ nɛnɛ. Banɛ ko̱r banɛ jɛ cay banɛ tɛɛr gua̱n tɛɛr ɛn ɛ kɛɛl. Kumɛ yɛn go̱o̱rä bia juɔc nä kumɛ kiɛn. Ɛn ɛ nyɛr kumɛ kiɛn la bɛ lap ja̱ŋ bɛ bä na bɛ ŋɔr in. Bɛ bä gaat bɛ ŋɔr kɛn ɛ män ɛn ɛ jɛn kumɛ kiɛn. Thilɛ kumɛ dee diɛn mɛ bi but nɛnɛ ja̱ŋ diɛn bi but tɛ ja̱ŋ bi jiɛ jɔw mi. Kɛ tɛ kɛ kum bi jiɛ jɔw mi. Bi jiɛ nɛnɛ Kiir. Ɛn ja̱ŋ i̱ bä ɛ jɛn Kiir. Ɛn Kiir i̱ bä ɛ jɛn ja̱ŋ. Thilɛ ram bi wä ca jiök gulɛ ɛ ŋän wa kumɛ Kiir wa jɛ wä go̱o̱r tɛ philosophy mɛ ya jiɛ kɛ naal. Ɛ kɔn nyi̱i̱dɛ kɔn kɛ kumɛ Kiir. Ɛ kumɛ Kiir jɛn ja̱ŋ ɛ bä na bɛ ŋɔr ɛ bä. Ci riŋ dee cam bi weŋ ni ri mɛ cam mɛ jɛ mɛ. Ɛ wi̱c rɛc cɛ wi̱c rɛc cɛ cam kä cam mɛ ri. Ci dee wi̱c rɛc cɛ bi cam kä cam mɛ ri. Ci dee wee lar kɛ nuɔrɛ thɛ cur kä math cuɛy kɛ. Ci cuɛy rɛc ci kɛ dee math kä ji̱n cɛ ri yɛ cam. Ci cuɛy riŋ ci kɛ dee math kä ji̱n cɛ riŋ cam. Ca ŋä jiök diktor i̱ cu riŋ cam. Ɛ diktor yɛ wee ŋän takɛ high blood ɛn cä riŋ bi cam lakin cuɛy kɛ dee kɛ math. What is the difference between cuɛy kɛ kɛnɛ riŋdɛ? Mɛɛ di ni ŋa? Mɛɛ ni rɔɔdu. Ci na dee mɛr ŋän ni nyieny kɛ kumɛ Kiir kɛ nyieny kɛ ja̱ŋ. Kä ci na dee jiök ŋän ni nyieny kɛ ja̱ŋ kɛ nyieny kɛ kumɛ Kiir. You misleading yourself. Ci mɛn ni kɔ kɔn nɛy ti kɔn ci rɛy ŋɔak ŋa̱c ti ŋäc nɛy ɛ ɣöö kumɛ Kiir kɛ ja̱ŋ ca diɛɛr rieth kɛɛl. A jɛ la but ɛŋä na ɣa̱c ɣöö bä na nuɔ̱ɔ̱rä. Ko̱ŋä jɛ na ɣa̱c ɣöö tɛɛrɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ŋäc ɣa̱c ɣöö li̱t ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ wee ŋän nyieny ni ŋän kɛ ɣa̱c ɣöö. Kä wee bo̱o̱n ni gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ti yɛ ku ŋa̱c nɛy cam ɛmɔ wä nɛ but ɛŋä ni wa bo̱o̱n ni ɣa̱c ɣöö. Kä bɛ wä bo̱o̱n ni gaat nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Ɛ ɣa̱c ɣöö duŋ go̱o̱rɛ jɛ ma ɣa̱c ɣöö ŋäc gua̱thkɛ. Ŋäc kɛ ma containment nɛ kɛ ti jɛ kueŋ thi̱n. Dee wä bo̱o̱n ni containment nɛ kiɛn. Thilɛ containment mi a lɛp rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Containment mi a cakɛ lɛp kɛ diaal tekɛ raar. Ŋäcɛ cɛ kɛ jäl ɛn containment nɛ kumɛ Kiir. Cɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä dee wä bo̱o̱n ni rɛy Wulaŋ kä rɛy Nathɛr kä bɛ kɛ wä bo̱o̱n rɛy Lɔkä kä bɛ kɛ wä bo̱o̱n kä Pangak kä bɛ kɛ wä bo̱o̱n rɛy Bintiɛw kä bɛ wee ŋäni cä bo̱o̱n nuɔ̱ɔ̱rä bo̱o̱n ni ɣa̱c ɣöö. A jɛn in gɔaa ca lɛl ɛ wuri cɔal ɛ Gat Museveni mi cɛ kulɛ gɔ̱r cɛ wee ŋän nyieny ni ŋän kɛ ɣa̱c ɣöö nyieny ci nyieny ni ŋän ɣa̱c ɣöö nyieny ni ŋän kɛ White Army. Cɛ gɔ̱r lap letter. Mɛ ca gɔ̱r mɛ ca guɛn na diaal wee ŋän ci nyieny ni ŋän. Jiɔ wi̱c muɔ̱n ŋän ci nyieny ni ŋän kɛ diɛlɛ kɛ ɣa̱c ɣöö ŋän nyieny ni ŋän kɛ White Army kɛ White Army bäkɛ. Kä wun nɛ diɛ ja̱ŋ bɛ na kɛn kɛ diɛ ja̱ŋ diɛ kɛ bɛ cu diɛ genocide diɛ bɛ lɛt. Which is gɔaa ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r biɛ rial kä gɔaa. Duɔ̱ɔ̱r mi nɛɛni jɛ cu jɛ naŋ a guäth guäth mi biɛ guic in ko̱r ɛmɛ bi latdɛ biɛ kui̱c. A jɛɛn kuala mɔ kɔn dhuri bi kɔn kui̱c kɔn latdɛ. Da̱a̱k nɛ kɔn da̱a̱k nɛ ko̱r. Da̱a̱k nɛ jɛ yɛ ko̱r ɛmɛ nyieny ni kɔn a Kiir. Yes, ideology mi gɔaa. Yes, kä politic ideology mi gɔaa kɔn nyieny ni kɔn a Kiir. Yes. But wunɛ mɛ kä kɔn banɛ lɛ mobilize nyieny ni na kɛ ja̱ŋ mɛ ni jɛ ja̱ŋ kɛnɛ kumɛ kɛn. Ti kɛ da̱a̱k. Kä ja̱ŋ jɛ ni cam yow. Kä ja̱ŋ jɛ ni cieŋ na jiäk. Kä ja̱ŋ jɛ bi na rɔ jiäk na rɔ kɛ thok kɛ cɔɔr rɔ dee kumɛ. Nä na. Kɔn bɛ bar lɛ cɔl kɛ ciötdan banɛ go̱rɔ. Ɛ White Army kä banɛ ŋu nyieny nɛ kɛ jɛ ɛn jal kä banɛ ŋu nyieny nɛ jɛ ɛn kumɛ Kiɛɛr. Banɛ ŋu kɔn White Army bä nyieny ni kɔ banɛ juɔc ɛn kumɛ Kiɛɛr. Canɛ nyieny kɛ wun nɛ ɛn ja̱ŋ muanɛ jɛ wä juɔc. Ja̱ŋ ɛn ja̱ŋ muanɛ juɔc banɛ kumɛ Kiɛɛr juɔc. Ɛ jɛ lar yɛ guanɛ walɛ mɛ ja̱ŋ muanɛ wä juɔc. Banɛ kumɛ Kiɛɛr wä juɔc. Ko ja̱ŋ ɛ jɛn kumɛ Kiɛɛr. Ja̱ŋ mi wanɛ jɛ wä juuc bia nɛn ca nɛ juuc in ja̱ŋ ca nɛ juuc in dhɔr anan ca nɛ juuc mäni dhɔrɛ ca nɛ wä däny ja̱ŋ. Bi wä thi kumɛ Kiɛɛr. Ko bɛ la wi̱i̱ ko jiath mi yiëë guth a wi̱i̱ guth wi̱i̱ ciööni kɛ. Cäŋ a banɛ cop rɛy ja̱a̱n ɛmɔ. A banɛ cop rɛy ja̱a̱n a banɛ kɛ bikɛ wi̱i̱ in ja̱ŋ tiɛɛrɛ jɛ mi ja̱ŋ wëë la bä kumɛ Kiɛɛr bɛ bok. Good morning, good morning, good morning. Lord JP, good morning. Lord JP, good morning. Tiɛɛrɛ jɛ gɔaa mi carɛ buni juɔc nɛ kumɛ mɛ yan ja̱ŋ gɔɔ. Bi wee kumɛ berɛ bi wee kumɛ ji̱ bi kumɛ ku ben. Bɛ wee ben bɛ wee ŋän kumɛ ja̱ŋ. Bɛ rɔ mɛ kɛ kaak bɛ wee ŋän kumɛ kɔn bɛ na. Banɛ wee nyieny ni kɔn kɛ kumɛ kac lɔrɔ. Thilɛ kumɛ nyieny kɔn nyieny ni kɔn ɛ ja̱ŋ. Ɛŋu mi kuɛ̈lɛ kui̱ ɛ nyɛm cɔal a Adut Kiir, Adut Salva Kiir. Ɛ in buɔy duŋ South Sudan. Angelina. Kual Angelina, sorry. Nyam mi cɔal, sorry, kual Angelina. Nyam mi cɔal la Adut Kiir Mayardit. Cɛ jiɛn raan in buɔy duŋ South Sudan. Raan in buɔy duŋ maktabä mi dee but ɛ raan kumɛ. Ɛŋu jɛ wee guli ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn kä nuɔ̱ɔ̱rä wä gulɔ. Ja̱a̱ŋ ŋa̱c wä ja̱a̱ŋ a jɛn kumɛ. Ɛŋu jɛ wä guli ja̱a̱ŋ a biɛm nɔmɔ kä tɛ nuɔ̱ɔ̱rä bä ŋu jɛ kɛ wä guli ŋu jɛ ku jiɛn bä wä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bä ŋän bä ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱r yɛn ja̱a̱ŋ banɛ bɛ nyuur ɛŋu mɛ lap riɛw. Bɛ jiɛn bɛ nuɔ̱ɔ̱rä wä gul bɛ nuɔ̱ɔ̱rä jiök a rɛ ko̱rɛ mɛ ca lɛl jiɛkɛ. Bä rɛ nyɔk jiɛn bä wä bɛ ja̱a̱ŋ wä gul bɛ ja̱a̱ŋ wä jiök ko̱rɛ mɛ ŋa̱cnɛ jɛ wä jiɛkɛ. Ɛŋu mɛ tuuk ko̱r. Ko ca raan dee pär kɛ juël lɔɔr ca raan dee pär ni lɔɔr raan nakɛ ji̱ kɛ wä nɛnɛ. Raan nakɛ ji̱ kɛ wä ni tëë mi cäp. Nɛ walɛ mɛ mɛ a but ba i̱ kum kuɔm ji̱ kɛ wä tëë mi nɛn kɛ mɛ ba lɛl kä ji̱. Ci kuän dee thal kä ciɛ bi cam. Thi ram dee kuän thal kä ciɛ bi cam. Kä thi ram dee duɔl lɛl kä ciɛ go̱o̱r. Duɔl a lär jɛ kɛ wä go̱o̱r jɛ. Cɛ lar yɛn kɔn duundan ɛ ja̱ŋ. Ko̱ran ɛ kɛ ja̱ŋ, period. Ma tɛkɛ kumä lɛ wä jiɛ banɛ lɛ wä juɔc kɛɛl mi wɛr rɔ bar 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 wä ni min kumɛ. Ɛ kumɛ jɛn ja̱ŋ. Ɛn a ci la bay bä mɛrɛ wä la ɛ kumɛ göl, kumɛ Kiɛɛr ɛ göl, Kiɛɛr ɛ mɔra mi jiɛ yɛ cieŋ ɛ jiɛk. Mi kuala kan a ruac kɛ aspiali kɔn bak apologize kɔn ji̱ kumɛ. Bi bä apologize cɔrɛ nɛ mɛri ŋa̱a̱n di mɛri. Nuɔ̱ɔ̱r ji̱ ram la America, nuɔ̱ɔ̱r ji̱ ram la America. Ca nɛ mɛt. Ca ci nɛ apologize kɔn ji̱ kumɛ dan. Ɛ mi nyiey ni nɛ rɛy aspiali. Kä ŋumɛ nɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mi nyiey ni yɛ rɛy aspiali mɛ ŋumɛ nɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋu mɛ nä na door to door? 2013 wala ɛ mistake mi ca lɛl ɛ ku. Ɛŋu mɛ nä na door to door? Kä mi ca wur bia wur ɛŋu karɛ kɛ wur nä mäni ja̱a̱ŋ door to door. Wun karɛ kɛ nä mäni ja̱a̱ŋ tëë kɔn te kui̱ tëë jiɛn kɛl kɛ Riek Machar. Karɛ kɛ nä door to door ɛŋu? Mɛ nyiey ni yɛn kä aspiali mɛ rɛy duŋ yɛn kɔn. Wun karɛ ja̱a̱ŋ ŋuɔ̱t rɔ. Ɛŋu karɛ tɛ̈t ŋuɔ̱t rɔ. Wun karɛ ji̱ kuäny Jubɛ ŋuɔ̱t rɔ. Mɛ karɛ na nä kä derɛ ku nä South Sudan diaal door to door bi dat. South Sudan diaal derɛ kɛ nä door to door kɛ politician diaal derɛ go̱rä kɛ derɛ kɛ nä door to door. Ɛŋu mɛ nä nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ gaatkiɛn. Mɛ nä nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ gaatkiɛn ɔ luŋu. Mɛ dhil bä wen nɛ walay kɔn ɛ ko̱r kumɛ kärɔadɛ ko̱r ɛmɛ nyiey nɛ kɔn ji̱. Ɛŋu karɛ nä door to door. Mɛ karɛ kɛ nä door to door ɔ ŋu. Kɛnɛ tɔ karɛ kɛ nä door to door. Ɛ South Sudan diaal bi nɛ kul ŋa̱c wen nɛ nyiey gak nä aspiali kärɔadɛ. Gak nä kumɛ kärɔadɛ. Karɛ kɛ nä ni di kɔn i̱ ka̱n raar. Riek Machar mëë ba rɔɔdɛ mëë ka yɛ raar. Wä bɛ mumɛ dɛ bɛ puɔm pagana mumɛ ram kɛl kɛ nɛɛkɛ. Buri cɔalɛ Wi̱i̱ Dɛŋ a jak ram kɛl kɛ nɛɛkɛ. Buri cɔalɛ Ceri Loyi Tɛŋ ram kɛl kɛ nɛɛkɛ. Buri cɔalɛ Dɛŋ a Lɔr an a Biey ram kɛl kɛ nɛɛkɛ. Buri cɔalɛ ŋa ɛn mal ɛn gat ɛmɛ ci kulɛ bä ka jɔwɛ. Ɛ jɛn ɛmɛ kuɔ jɛn ɛ jɛn. Buri cɔalɛ Michael Makuei Lueth. Ɛ raan cɛ wä liŋ nɛn du tɛt du la ko cäŋ bɛ play video kir biaŋ ɛ rin ɛ dial. Ɛ ram kɛl kɛ nɛ Riek Machar mi dan ɛn Makuei Lueth. Lakin ɛ jɛn mi ci wä rɛy wɛ go̱r mi lar kɛ jiay mi lar kɛ opposition nɔ duŋ. Ɛ kɛl nɔnɔ kɔn nyiey ni kɔn mi jaŋ. Period. Biɛ naŋ ji̱ ram ɔ walay kɔn bi nyiey ni kɔn kɛ kumɛ go̱n nɛ kumɛ kɛ ku banɛ joc, yes. Jaŋ mi kɛ joc ci kum bi joc. Jaŋ mi kɛ joc ci kum ci bi joc. Mark my words. Mark my word, lar ji̱ mɛ jaŋ mi kɛ joc ci kum bi joc. Jaŋ mi kɛ riɛ na ci kum bi na. Ja̱ŋ mi go̱o̱ri bi kumɛ biɛ nä. Na ja̱ŋ bi kum biɛ nä. Du ja̱ŋ bi kum yɛ. Kanɛ ja̱ŋ gɔw ja̱ŋ gɔaa. Mɛ nak kɔn ɛ kuec kɛ yɛ kɛ ni ɛ nuɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi ti ji̱ kä kɛɛr ɛ Jubɛ. Mɛ ba nuɔ̱ɔ̱ri bä nɛ gat ruɔ̱th ci tëë kä kɛɛl mɛ nakä mɛ bok kɛ ji̱ Wulaŋ walɛ mɛ bok kɛ nɛ kɛ tɛyaarä mɛ thilɛ gat ruɔ̱th mɛ gɔaa mɛ tëë kä kɛɛl. Kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛn ja̱a̱ŋ mɛ nakä kɛn nuɔ̱ɔ̱rä mɔ mɛ bok kɛ na tɛyaarä mɛ thilɛ gat ruɔ̱th mac mɛ gɔaa kä kɛɛl. Thilɛ Korea mɛ gɔaa kä kɛɛl. Thilɛ wuri cɔal ɛ Turkey mɛ gɔaa kä kɛɛl rɛy nuɔ̱ɔ̱r thi nuɔ̱ɔ̱ri gɔw kä kɛɛl ma tɛ nuɔ̱ɔ̱ri gɔw rɛy diɛ kä nakä nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ɛ jɛn ja̱a̱ŋ nä nuɔ̱ɔ̱rä kä tɛ nuɔ̱ɔ̱ri tëë jɛ kɛɛl. The same thing bi nɛy nä ja̱ŋ kä te ja̱ŋ ni gɔw ti te kɛ a iwä kɛl bä bi nɛy nä ja̱ŋ nɛn thi̱n. Bä te ja̱ŋ ni gɔw ti te ni kɛ a iwä kɛl kä bi nɛy kɛ nä ja̱ŋ. I'm telling you. Gɔaa ni duɔ̱ɔ̱r banɛ jɛ lar kɛ gua̱th kɛ. Tɛkɛ ja̱ŋ mi gɔaa ɛ ruacdɛ. Tɛkɛ ja̱ŋ mi jiɛ ɛ ruacdɛ. Tɛkɛ nuɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi te kɛɛl ɛ Kiir ruacdɛ ciɛ ma but kɛn ja̱ŋ mɛ nuɔ̱ɔ̱r ni kɔn te kɛɛl kɛ Kiir bä. Tekɛ nɛk jɛ kɛɛl kä bok ɛ naath kɛn. Tɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ni kɛ SPLA wä yiëë kä bok kɛnɛ kɛ SPLA wä yiëë diɛn. Tɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ SPLA wä yiëë kɛ nak kɛnɛ kɛ SPLA wä yiëë diɛn. Tɛ nuɔ̱ɔ̱ri but SPLA wä yiëë kä dhäl ni mi cam raan kä Jubɛ kä but raan SPLA wä yiëë nɛ rɛydɛ. That's why a jɛn wä ko̱r a kam nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ ja̱ŋ. Let me tell you honestly, cu jɛ naŋ ba ji̱ mi̱th lɔrä tɛ a dääni kumɛ, a dääni ja̱ŋ kɛnɛ kumɛ. Yes, dääni kɛ ɛ ji̱n wänɛ mi kɛ da̱a̱k rɔ di lap kɛn. Ciɛ mɛ dääk nuɔ̱ɔ̱r lap kɛn nuɔ̱ɔ̱r takɔ nuɔ̱ɔ̱r di gɔw te kɛl kɛ kumɛ ci ɛ kɛ da̱a̱k rɔ ja̱ŋ lap kɛn. Cikɛ bi da̱a̱k ji̱n. Cikɛ bi da̱a̱k ji̱n kɛ da̱a̱k rɔ lap kɛn. Mɛ tɛkɛ ja̱ŋ mɛ jɛ nɛ ŋän ja̱ŋ mɛ gɔaa bɛ rɔ wee gueth ja̱ŋ min jiääk. Mɛ tɛkɛ ja̱ŋ mɛ jɛ cɛ bi te kɛl kɛ ja̱ŋ ɛ jɔl ɛ la̱r ɛ ja̱ŋ gɔw kɛ bä kulɛ ben. No, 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 ca ŋä mɛt. Ca ŋä mɛt ŋän dee tɔ̱a̱ŋ ca mɛt cɛ gua̱n na yɛ cop cɛ pi̱i̱th yɛ thuɔ̱k pi̱i̱th ŋa̱cɛ mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa ŋa̱cɛ analyst. So ca ŋä mɛt kɔn White Army ca kɔ mɛt. Ŋäcnɛ ɛ gua̱n tɛ̈ra ɛ ja̱ŋ. Cɛ thuɔ̱k kɛn puɔ̱ny ɛmɔ puɔ̱ny in rɛw puɔ̱ny in diɔ̱ɔ̱kiɛn. Ɛŋa mi kum South Sudan tëë lar jɛ kɛn i̱ ciaŋ. Ɛŋa mi kum South Sudan. Ɛŋa mi ruac South Sudan. Salva Kiir yɛ ruac South Sudan. Ɛnɛ, ɛnɛ, ɛnɛ. No. Ɛ JCE. Ram mi kum South Sudan ɛ JCE. Mɛ ci ji̱n ɛ mamba duŋ JCE ci dee mi ruac kä kumɛ Kiir nan. Kiir ca kui̱ŋ ni jɛ lap wä taŋ mi ca kui̱ŋ wä ni mi ba kulɛ nyuuth ni jɛ. Ɛ tɔ wä kɛ ram mi te wi̱i̱ kumɛ kä. Kiir thilɛ garar. Kiir thilɛ garar kä kumɛ nan garar kɔ la bi rar kɛ diaal. Thil garar, thil Kiir garar thin. Kiir thilɛ garar. Thank you, JP. Kiir thilɛ garar kä kumɛ nan. A ram kɛl mɛ member kä JCE mɛ a kui̱ŋ ni nhiam ko ba na ko ca kul ti nhiam ko ba kul ba ciöt kul use. Kiir thilɛ garar. Garar ɛ duŋ JCE. Garar ɛ duŋ ja̱a̱nä. Mi ca lar ɛ ja̱a̱ŋ ɛnɛ bɛ wee ɣɔɔk ko ca la ciɛ lar yɛn ja̱a̱ŋ bɛ kulɛ bɛ gɔr yɛn bɛ wee ciɛ lar ɛ ŋän Kiir kä lar ɛ ja̱a̱ŋ. Ba jiök kɔn ja̱a̱ŋ ɛnɛ nɛ ciɛ lar ca lar ɛ wuri cɔal i̱di ca lar ɛ Aldo Ajo Deng. Ɛn ɣöö kɔn ja̱a̱ŋ mëë ci nɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ kumɛ go̱o̱rɛ pɛn cakɔ Kiir jiök kɔn ja̱a̱ŋ bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl kumɛ duran kɔn ja̱a̱ŋ cakɔ wä kä Kiir. Cɛ lar frankly. Tɛkɛ interview nɛ kɛ ka thi̱n. Mi kui̱ kɛ go̱o̱rkɛ. Cɛ lar ɣöö kɔn cakɔ wä kä Kiir kɛ ɣöö tuth cakɔ jiök nɛnɛ kum ba naŋ nuɔɔrä. Kɔn kɔ ba naŋ ni kɔn ja̱a̱ŋ bakɔ kum ba gaŋ kɛ kumɛ da. Kiir cɛ jiɛɛn cɛ wä Bar Gadhɛl. Cɛ na wä jiök Bar Gadhɛl. Ɛn ɣöö nɛnɛ kumɛ dun ba naŋ nuɔɔrä mi ciaŋ kɛ support yɛn ja̱a̱ŋ. Ci ja̱a̱ŋ wee a cɛ bi gam. A cɛ bi gam. Cakɔ bi nhɔk kɔn ja̱a̱ŋ. Ci ja̱a̱ŋ ca gaat kiɛ thop one by one. Are you telling me wänɛ mɛ wee ja̱a̱ŋ cɛ kumɛ kä kumɛ cɛ ja̱a̱ŋ? Wä mi ci pɛl biɛ ku yɛn wä ja̱a̱ŋ a gol kä kumɛ gol. Mi ci pɛl mi ci nɛn a gɔaa biɛ ku ja̱a̱ŋ a gol kumɛ gol ko ci nɛn. Nɛn a duɔ̱p kɛl. Nɛn a duɔ̱p kɛl ci nɛn. Wä kumɛ a gol kä ja̱a̱ŋ a gol. Ka yiɛ. Ku tɛkɛ pros in diaal lɛl. Cɛ wä Kiir mi nar bar yun mi cɛ wä nuɔrä yi kär yar bar kä yun mi la wä nyin yɛ kɛ nuɔrä. Go̱o̱rä kɛ video ni bia kɛ jɛ kɛ proof. Kɛnɛ thi̱n cäŋ nan in ci ruac ben. Ca bɛ kuɛn wä kuanɛ kɛ kuanɛ kɛ bɛ liŋ. Ba kɛ bɛ proof ba kɛ lar yɛ mɛn ni cɛ lar ɛn. Ba wä mi cɛ lar ɛn. Kiir cäŋ dhil kɛ jɛ kuɔ̱m inan bɛ ŋur bɛ lɛt. Kɛ ɣöö kumɛ kuäärɛ ɛ tɛn i̱ pa̱ny mi dhil kɛ Kiir ɛ wur cɔal ɛ Michael Makuei Lueth. Yɛn jɛ yɛn nuɔɔrä bɛ lar yɛn ɛn ɛn ɣöö mi la lar jɛ ni ciaŋ luath cia liŋ yɛn nuɔɔrä nyuac jɛ liɛŋ ɛ walɛ mi. Kiir cäŋ jɛ thil. JCE bɛ raan nööŋ bä bi gua̱a̱k Kiir bɛ käm mi mɛ ja̱ŋ. Kɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ja̱ŋ ɛ pɛl yɛ kä cɛ lar inɔnɔ. Mëë thany kɛ mal kä Jubɛ. Ca Gat Macar jiök kɛn nɛ ji̱n banɛ thany ɛ mal ɛmɛ. Kɛ ɣöö raan ram kɛ thany ɛ yɛn ɛ wur thany ɛ yɛn, yɛn ɛ Ja̱a̱ŋ kɛ thany ɛ yɛn, yɛn ɛ SPLA cɛ thany ji̱n yɛn ɛ Kiir. Thany ɛ ji̱n yɛn ɛ Ja̱a̱ŋ. But ca kulɛ nööŋ kɛ duɔ̱p diaal la thany ɛ yɛn, yɛn ɛ SPLA kɛ biɛ kulɛ ŋa̱c thany ɛ yɛn, yɛn ɛ kumɛ. Kɛ biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö Ja̱a̱ŋ ɛ kumɛ. Cɛ wee Kiir mi ci duɔ̱ɔ̱p tuɔɔk kä kuäär. Kä tëë ca thany ni kɛ jɛ kɔn ni kɔn ca kuɛn ɛn dirɛ ɛn agreement kɔ ca kuɛn kɔ agreement ca kuɛn kɔ ŋän kuɛn jɛ kä bɛ liŋ lɔcdä. Ca la rɛd nɛ yɛn ji̱ IO yan mal thany ti. Cäŋ ci wur yal ɛ Kiir cɛ thil nɛ walɛ mɛ. Ja̱a̱ŋ kɛn ba ram kuany kɛn. Ram inan in bi la kuɔr in bi guak Kiir bɛ buɔl. Biɛ kuany Ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ca kulɛ gɔr kɛ luk ɛmɛ gɔaa. Ca gɔr a biɛ kuany SPLA. Ram mi bi kumɛ Kiir kuany. Mi ba kuany guäth Kiir. Biɛ lar SPLA. Bɛ wä nyuur SPLA bɛ raan kuany. Ala bi wä JCE la Ja̱ŋ. Bɛ wä nyuur bɛ raan wä kuany. Amäni ji̱n Nuäär bä mi wee Riek Machar mi wee wä thil yɛn Nuäärä kɛ yɛn IO mi wee thil ɛn Riek Machar bia raan kuany. Kɔn tha̱a̱c ni agreement kä ɣöö nɛnɛ a kɔn Ja̱a̱ŋ. Yɛn a jɛ gɔaa agreement kɔ tha̱a̱ŋ a la kuɛn jɛ baŋ agreement lɔɔr ca thuɔɔd ca kuɛn kɛn. Biɛ kuɛn biɛ liŋ a gɔ̱r ya gɔ̱r jɛ la Kiir kui̱ mi ca gɔ̱r piny dɛ. Ɛn ɛmɛ ca gɔ̱r la nyɔk piny dɛ go̱r ɛ wä ŋu bi di jɔw rɛ mi kual gɔ̱r jɛ mɔ. Cɛ lar ɛ wur cɔal mɔyɛ kɛ tham. Cɛ lar ɛ wur cɔal ɛ Kiir ca wä thanyɛ kɛn Ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö Kiir cäŋ cɛ thil kɛ Kiir cäŋ cɛ te kumɛ kä ba kɔ raan kuany kɔn Ja̱a̱ŋ. Kiir cäŋ cɛ thil. Don't expect wä wani ga. Adɛ la kuäär mɛ ni rɔɔdu. Nɛ ji̱ Equatoria mi mɛr kɛ rɔɔdiɛn. Ɛn ɣöö tɛkɛ Kiir mi wee wä thil ɛn Kiir ɛ ba raan kuany. Ba wani ga ba kuany. Nan wani ga mi wä cieŋ na wä cieŋ a palɛ. Tiɛrɛ kɛ gɔaa ti kɔ lar kɛ Ja̱a̱ŋ. Mɛ nyɔk luc wä luc yɛrɛ palɛ. Ba guɔth yɛrɛ palɛ ca naŋ cɛ kɛ raan mum mɛnɛ ca naŋ cɛ kɛ raan mi te ka SPLA wä kɛ riɛk kɛ raar ba wi̱i̱ ba luɔc jɔw. Cɛ rɛ thuɔl a wi̱i̱ bi wi̱i̱ bi gɛr kä bi nyɔk kueŋ. Wä kɛ wä wi̱i̱ wani kɛ wä yuɔrɔ thɔŋɔ. Wä lɔ nyɔk jiök ni jɛ ji̱n kɔn Ja̱a̱ŋ kɔn yɛ kɔn te di̱i̱ kä wä bak ji̱ nööŋ kä bak ji̱ woc. Lani yɛ ti kɔn ti dɔ̱ŋ cia nɛn yɛ tha̱a̱ŋ nath. Ciɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm ciɛ wä wani ga. Ɛ jɛn second man, lakin no, ciɛ jɛn second man. Ja̱ŋ in te ri mɛ mi mɔ second man. Ɛ gat inan ɛ ŋuɛr nan in käp SPLM. Mi ca kueŋ wi̱i̱ kun puɔc. Ɛ jɛn kuäär next president. Lat ni yɛ thuɔ̱k. Gat inan buɔrɔ nan in ca nöŋ dhol buɔrɔ mi nan. Lɛ wä ruac pan ɛ jɛ kä wä nɛnɛ. Ɛ kɔn ɛ cakɔ apologize. Ɛ jɛn kuäär mi ruac tɛr pac mi ruec. Cuɛl ɛ ruec. Te rɛw wurɛ mi cɔalɛ. Te rɛw wurɛ mi cɔalɛ. Ɛ Makuei Lueth. Kɛ ɣöö Makuei Lueth kuany rɔ. Kɛ ɣöö jɛn bɛ Nuɔ̱ɔ̱r ku destroy, bɛ IO bɛ destroy, bɛ Gat Macar bɛ kumɛ jɛn. Cɛ rɔ wä kuany to the Minister of Justice. Ka derɛ gui gar kumɛ Kiir ma yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ti gɔw. Derɛ gui ma yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ti gɔw. Derɛ gui ma yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ti gɔw mi cär yɛn ɛ gɔaa yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ma la gui yɛ run kɛnɛ muɔlä. Derɛ gui gɔaa ɛn ɣöö wur in cɔal ɛ Makuei Lueth. Ni mëëdan ëë la̱r kɛ kumɛ ni kɛ 2005. A jɛ ram kɛl mi wä dhi̱i̱r mi kamɛ ruɔc. Michael Makuei Lueth. A jɛ ram mi kamɛ ca piny ɛ kumɛ. Kɛ ɣöö kɛ raar kɛ lɛr kɛ jɛn. Guɛy jɛ gɔaa yɛn wä tiɛɛr jɛ la̱r yɛ mɛ. Michael Makuei Lueth. Kamɛ ruɔc kä kumɛ lɛ ti jiee ruac ɛn ɛn jiäk. Ka jɛ mɛ ruɔc kä kumɛ. La wuyɛ naath ɛ jɛn kä bɛ na nööŋ ɛ jɛn. Jɛn Makuei Lueth. Mëë dan ca kueŋ jɛn naath thikɛ rasmi. Kɛ ciöt kumɛ la wuyɛ jɛn kuäär jɛ ram ruac ni jɛn kɛ jɔw kuaar jɛ ram la ŋɔaa jɛn. Kui̱ kɛ wä nɛnɛ go̱r kɛ Makuei Lueth. Ɛ jɛ ram ruac ni jɛn. Ca naŋ kä Minister of Justice. Ɛn wut ɛ ruacdan dee ku lar ɛ kuäär kä ɣöö ci UN, UN cɛ lar nɛnɛ. UN cɛ lar nɛnɛ ɣöö kumɛ Kiir. Ɛ jɛn ni näk na kä cɛ na bɔmban kɛnɛ kumɛ wut mi cɔal ɛ Museveni. Ɛŋu kɛ ben jɛ raar bɛr kɛ rɛ bɛ gaŋ Kiir ɔ cuɛ bɛ gaŋ Makuei Lueth mi te ni kɛ Minister of Justice. Minister of Justice. Cɛ nyɛn dee ga. Cɛ nyɛn dee UN bɛ ga. Dee ga kuoth a dee warɛga gɔr ji̱n UN. Ɛn nɛ ci thiemɛ ca luee Museveni. Ɛn ɣöö ŋän dhɔrä kä Uganda. Kärɛ kä la̱n tɔ̱tɔ̱ ŋän luakä ni na ca luee Museveni. Ɛŋu bä bɛ luc bɛ kuec lueth bɛ kal wi̱i̱ yɛ Kiir ɔ. Kɔ kä Kiir ɛ bɛ lar ɛŋän thilɛ mi jiɛmɛ cäp. Wä lar ma kuec lueth kä ma kuec lueth tɛn kɛ justice. Liɛŋɛ jɛ ba yɛn nuɔrä ma kuec lueth tɛn kɛ justice. Ɛŋu wä yɛ no̱o̱ŋ kɛ justice. Minister of Justice mi lɛ ni nyin ganunä mɔ dee no̱o̱ŋ bɛ bi ruac kɛ nyin international ɔ. Kä cɛ kä yɛ di thin ɔ luŋu. Mɔ dee no̱o̱ŋ mi cɛ nyɛɛri ma kuäär mi cɛ nyɛɛri ruac South Sudan ma kuec lueth. Mi dee lar kuäär ŋu ɛ lar jɛ nɔ kä tɛn kä cɛ rɔ ku wi̱i̱ kɛ nath kɛ rɛth mi wee no̱o̱ŋ kä bɛ bi ruac. Kɛ dee luc kuäär SPLM kɛ dee luc ɛ kuäär ɛ chief of defense kɛ dee luc ɛ minister of defense kɛ dee luc wazir kharijia. Kɛn kɔn dee nyin international dee kɛ luc kɛn ŋu mi naŋ ma kuec lueth thin. Kä Minister of Justice mi naŋ yɛ bɛ bä raar kä social media kä bɛ wä raar kä media dial bɛ na jun ɛ yey ɛn nɔ ca lar ɛ UN ɔ ɛ baseless. Dee lar kuäär ɛ Kiir ɛŋu mi naŋ ma kuec lueth thin. Yak ŋa̱c wä kuäär. Tɛk ram la ruac na piny. Cɛ jɔɔc ɛ wä kuäär kɛn jɛ ni ma kuäär. Tɛk ram ruac na ro̱l kɛ. Cɛ kɛ min a ja̱a̱ŋ ti kɔn in diaal kɔ ruac kɛ ro̱l ma kuec lueth. Ma kuec lueth a jɛn kuäär South Sudan. Kɛ mi buni guic jɛn ni mëë tuɔɔk kɛ jɛ ɛn kuäär ɛmɛ ni kɛ 205. Ɛ Minister of Justice. Mëë ba lɔt ŋuɔ̱t kɔn ba kulɛ thanyɛ kɛn kɛn ɛ jɔl luk ɛ Deputy Minister of Justice ŋu ŋu ŋu. Cɛ jiɛn ɛ com ni kɛ minister mëë ca guic ni wä go̱r kɛ ram bi la ruac. Bɛ kula ruac ɛ lap wä jɛn ɛ kuäär. Bɛ Kiir ku ran lap jɛn. Cuɔ kueŋ kä ɣöö ɛ jɛ ram mi nani la nath kɛ rasmi mi ruac kɛ kui̱ kumɛ ɛ lap spokesperson of the government. Kä mi kä jɛn ɛ ran media kä minister kä spokesperson of the government. Cuɔ kueŋ thin. Ɛn walɛ mɛ cɛ wä kä justice ca wuc thin cɛ rɔ nyɔn kɛ jiɛɛn. Ɛ jɛ ram mi nath kɛ rasmi kä tɛn kä justice. Tɛn kä justice kä jɛ ram nan ŋut ruac kɛ ciör kumɛ mi gaak naath ɛn ɛ baseless kɛn ɛn ɛ cɛ rɔ luɔt. Yɛn nuɔrä ba kuɛ yɛ guanan. Min bä thuɔɔk thin kɛnɛ mi ci mɔ thuɔɔk. Kiir thilɛ mi latdɛ. Kiir cɛ kɔn ruac ɛ jɛn. Kiir cɛ na näk ɛ jɛn. Ti nak kɛ naath mi näk naath ɛmɛ kuɛ luɛth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ group ga̱a̱n ɛ Buɔɔr kɔn kɛ nak kɛ naath. Ɣöö kɛn cär mi a kuɛn dhol naan tɔt tɔt na ku ruac ti ka SPLM ɣöö kɛn ca rɔ jakä Israel. They will go after ram mi cikɛ kɛ a Bor a tekɛ nɛ, they go after ŋa̱c jɛ. La dun nɔ ŋa̱c Bor a gɔaa ni wundɛ nɛ who I'm dealing with. Jɛn wänä la nɛŋ la bi la wala ro ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ banɛ rebellion ŋa̱c ja̱a̱ŋ ti kɔn. Bia kul ŋa̱c ɛn ɣöö Bor a kuarɔ nɛ kɛnɛ South Sudan. Wa yonɛ jɛn te Bor thin. Ɛn cɔal ɛ taxation mi kua ɛ kɛn garä Bor kɛn diaal. Ɛn justice biɛ wä jɛ kɛn garä Bor kɛn diaal. Ɛn gar nun kua lɛ nun kun a lɛ kum kä mac cie nath kä mac nyi nath ɛ kɛn garä Bor thin kɛn thin. Ku jɛn kɛ ŋuan kɛ thin. Mi but ɛ wi̱i̱ kɛ national security biɛ wä jɛ jɛn Bor. Ci but ɛ wi̱i̱ ɛn garä Bor kɔn kuɛl nɛn kɛ cia nɛn kɛ piny wänɛ mɛ wänɛ kɔn kua kum rɔ̱n ɛ kɛn. Cia ram na la te nhial. Ciɛ kɛ ta̱a̱ tekɛ kum America mɛ ciɛ ruan kuäär. Ruan ɛ Congress. Kumɛ America mɛ cɛ ruan kuäär nan ya kuany in te nhial, ruan ɛ Congress. Kumɛ janɛ cɛ ruan kuäär ni Kiir, ruan ɛ JCE. Nɛy ti nak kɛ nuäärä ɛ JCE kɛ ja̱a̱ŋ elders kɛ kɛ ja̱a̱ŋ community ɛ jɛ ni näk nuäärä. A jɛ lar yɛ a kɛ nak kɛ nuɔrä. Wɛlɛ kɛ kuɔ ciaŋ ɛ ba mi ji̱ lar kɛn cikɛ jiɛn dhɔriɛn cikɛ wä tɔ kam mi Uganda kɛnɛ South Sudan kɛ wä nɛnɛ ba kɛ kulɛ luä mi yɛ te mi tuɔɔkä kɛ ba rɔ ŋal bar Uganda kɛ ba kɛ luä Uganda bi capkiɛn bikɛ la safe. Ca Bor bikɛ la safe. Ɛn carɛ nu mi li̱w mɔ kɛɛl ca bi lar cɛ bi ben thar Jubɛ. Bäkɛ ni kä South side ni kä East. Cikɛ bi te ni kä South. Bia kulɛ ŋa̱c wä Bor ɛ very smart. Kä Bor is the one controlling the government. Bor ɛ jɛ nɛn kä Makuei Lueth kä dirɛ kä Kuɔl Manyaŋ mi cɛ wä campaign. Mɛ kul te ko̱r mi tanɛ thinɛ. Kä kɛn ni kɔn wuɔc kɛ raan kɛn ni wuɔc kɛ wur in cɔal ɛ Puɔl Nɛŋ. Mɛ a ŋa̱c Puɔl Nɛŋ bɛ bä lɛr kɛ mi lɛr kɛn a Puɔl Nɛŋ ca nyuɔn nɔ nhial kuɔ Bor kɛ la go̱r ɛ wä bɛ jɔɔy. Kä mɛ lɛr ɛ Bor cɛ la go̱r ni na näk ɛ ji̱ ɛ bɛ jɔɔy thi̱n. Gal Bar Kɛdhɛl bi ku wi̱i̱ ɛ yo̱o̱ ba nyuec nuɔrä ba kɛ nuɔrä da ba kɛ ji̱ kɔn ji̱ Bar Kɛdhɛl. Kɛ ji̱ mi̱eth ni kɛn ji̱ Bar Kɛdhɛl ji̱ lɛmɛ tëë kɛ ji̱ Bar Kɛdhɛl kɔn nɛnɛ kɛ ji̱ mi̱eth ni kɛn jɛ lar yɛ gɔaa yɛ nuɔrä. Ji̱ Bar Kɛdhɛl ca na dämɛ lom ba na rulɛ kɛn kɛ ji̱ mi̱eth. La wä ŋäni kɛ kuɛn ɛ Bor ba kɛ muc bikɛ wi̱i̱ bikɛ rual bikɛ ɛ ŋäni cɛ la kuäär. Nɛy dee nuɔ̱n ɛ waŋ kɛl. A jɛn kuäriɛn. Ɛn garɛ Bar Gɛdhɛl. Paul Malong mëë ɛ lät. A wi̱i̱ yɛn a Palɛ̈. Kɛn garɛ Buɔɔr. Garɛ Buɔɔr kok, garɛ Buɔɔr la wä kɛ nyuur bikɛ wä duɔl dhɔriɛn Buɔɔr. Ma kuɛ lueth yɛ ram te green light. Kuɛ lueth yɛ ti ŋuan yɛ kɛ lɛs. Cɛ ŋup ri kuën kɛ yɛ mɔny in ma kuɛ lueth. Bia ŋa̱c. Mäni ma no̱o̱ŋ kun puɔyɛ, ɛma kuɛ lueth. Mi la no̱o̱ŋ gat ro̱th, ɛma kuɛ lueth. Ɛn gat ro̱th la nɛnɛ. Ɛma kuɛ lueth nɛnɛ jɛn ma kuɛ lueth jɛn däk ɛn dhɔr nan kɛɛliw ma kuɛ lueth. Kɛ garɛ Buɔɔr. Buɔɔr la wä kɛ bi wä duɔl ni kä normally bi Buɔɔr, bi duɔl ni bikɛ bä raar kɛ wä nɛnɛ kuk kɛ ŋäni la gɔ̱a̱r kɛ dundiɛn. Min gɔaa kɛ garɛ Buɔɔr. La gɔ̱a̱r kɛ dundiɛn kɛn mi ca bal kɛn. Ɛnɛnɛ kualɛ go̱o̱r Riek Machar ca lɛlɛ kɛn ni kɛ 19 ni kɛ ni mi ko tuɔ wä. We will go after ɛn ram mi ci kumɛ SPLA mi cɛ wucɛ rɛ Buɔɔr cɛ naŋ garɛ Bar Gɛdhɛl mi lo̱k Riek Machar kɛn. Ɛ kɛn ɛ Riek Machar cɛ kumɛ wuc kɛ kɛn garɛ Buɔɔr kɛ 1991 cɛ wä kam garɛ Bar Gɛdhɛl. Jɛn ci garɛ Bar Gɛdhɛl ben nhialɛ. And they will go after any Nuɔr. Mɛ mɔ leader Nuɔr a garɛ mɛ a kuny kuny kɛn mɔ. They will go after any leader Nuɔr. Cu buni ba, cu buni mɛ a gar Machar ɛ, cɛ gar Machar. Tɛrɛ kɛn gar Machar, gar Machar ɛ wun ɛ nɛ cɛ kuny mi. No, no, no. Mani ji̱ Nuɔr ɛ go̱o̱ri wä bi la leader ɔ. Ŋäcni jɛ Bor will go after you. Ba ji̱ let, ba ji̱ drag down ɛ kɛn. Mäni ji̱ ram a bi ben nhial ɔ, they will go after you. Kuɛn bɔwnä nyin mɛrkɛ mɛmɛ yɛ gaak kɛ ji̱. That way after you and after mɛnɛ gaat ku nääkɛ. Mëë buni bɛ Gaddafi bɛ nä. Cuɛ nä mɛ gaat kɛ Gaddafi. Cuɛ ji̱ kɔaarɛ diaal nä mɛ gaat kɛ. Mëë buni bɛ wur in cɔal ɛ Saddam Hussein bɛ nä. Cuɛ kɛ nä mɛ gaat Saddam Hussein, cuɛ kɛ nä mɛ ji̱ kɔaar Saddam Hussein. Cu la gui̱ni ɣöö ram ɔ mɛ ca käp ɔ, ɛ ca käp ni ɛn kɛ ruaadɛ ca i̱ destroy, ba i̱ destroy mɛ ji̱n. Wala Israel mi cɛ but i̱ wɛɛ kä Palestine. Cɛ la wɛɛ go̱r ni wun ɛnɛ, ɛ bɛ wä nään ni ji̱ Hamas. La nääk mɛ cap, nääk ɛn ji̱ Palestine diaal. Ko nyin jɛn kɛ Palestine, nyin jɛn kɛ Hamas kä ruaadɛ. Nyin jɛn kɛ Palestine ni, cɛ Hamas. Ci nyin jɛn kɛ Islamic ni, nyin jɛn kɛ Palestine. Ko thim dee duel Palestine ni noŋ ba dä. Dä la gor ni kɛn ji̱ Hamas gua̱a̱ tekɛ thi̱n dä la kɛ wä go̱o̱r dä la kɛ na. But ko nyin jɛn kɛ Palestine. Bɛ däm Palestine ni bɛ thilɛ gua̱a̱. And that's how is it. How, jɛn sias mi yuɔth kɛ gar Buɔɔr. Thim mɛ dee kɛ naŋ kä yio̱o̱t. Mɛ dee gat nyin tiɛn ɔ ŋuɔ̱t ɛ kɛn. Kɛn ja̱a̱ŋ kä kɛn ɛ kɔn kumɛ mi dee gat nyin tiɛn ɔ ŋuɔ̱t ɛ kɛn kä yio̱o̱t thil kɛ jɛ. Thilɛ mɛ dee kɛ nöŋ ɣöö ca wee go̱r kɛ Riek Machar kä ba gaat ba kä ŋuɔ̱t ɛ kɛn kä 2013 kä go̱r kɛ Riek Machar ɛŋu mi ŋun al. My brother and sister, kamɛ ni ji̱ wun ɛnɛ kumɛ South Sudan ruacɛ ŋa? Kumɛ South Sudan ruacɛ Bor kä ruacɛ kɛ tɛr Makuei Lueth. Kumɛ Sudan, kumɛ South Sudan camɛ Bor kä camɛ Makuei Lueth kɛnɛ garɛ Bor. Kɛn ni kɔn cam kɛ ba i̱ bɛ mɛr kɛn wala i̱ mɛn kɔn bä cuɔc kɔ. Ɛmɛn kɔn ja̱a̱ŋ cuɔc kɔ. Ɛmɛn kɔn Bor cuɔc kɔ. Yes. Nɛ America te dee thi̱n tekɛ homeless. Thilɛ community mi dee thil homeless. Thilɛ community mi dee thil ram mi can. Any community tekɛ can. Any community tekɛ can. Thilɛ community mi thil can. Ci ja̱a̱ŋ cikɛ dee thil ja̱a̱ŋ di cuc dee kɛ thi̱n ja̱a̱ŋ kɛl kɛl. Cäŋ banɛ cup kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ kɛl banɛ te ni kɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi cuc. Cɛ wä kɔn diaal banɛ wä nhial kɔn diaal no. Pa̱a̱r mi ci na diaal cikɛ bi li̱w kɛ cäŋ kɛl, kä ci na diaal cakɛ dap kɛ cäŋ kɛl. But ci nɛ bi mislead. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä bi nɛ jiön nɛ kuɛy kɛ ram mi nyieny kɛ nɛ kuɛy kɛ ram mi näŋ nɛ mi yal ɛ kumɛ. Ko mi ca kui̱ kɛn ba Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn i̱ ca study. Ɛ mushkila ɛ South Sudan ba kɛ bɛ mislead ɛ ɣöö kɔn nyieny ni kɔn kɛ ay ɣöö kɔn nyieny ni kɔn Riek Machar ram mi jiɛɛ kɛ Riek Machar mi kui̱ jiɛ ŋu mi näŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋu cia ku diɛl kɛ jɛ mɔ. Jɛ nɔn te yɛ kɛl kɛ Jubɛ. Derɛ bä diɛl kɛ na Nuɔ̱ɔ̱rä bia bä wee kɔn wala ci nyieny ni kɔn kä ŋu mi waŋ dhɔ Nuɔ̱ɔ̱rä. Mëë kualɛ lar ɛ gar kɛl. Ɛ guɛn an ci dee ni kac dɔɔr. Guɛn an ci dee ni kac dɔɔr. Ka ŋäc Kulaŋ, ka ŋäc näŋ kä gar Pangak. So ca dee lɛ cam. Ca dee lɛ mi gɔaa thäk diaal mi gɔaa mi cɛ buth gɔaa thäk diaal mi guiy ni derɛ cam mi jɛn. Ca bɛ naŋ. La bi wä wa ŋot. Ɛ na kulɛ jiö nɛnɛ. Wia na jɛn thäk diaal. Ŋuɔ̱t kɛn det ciet te jalap ni bia jiɛ rɛydiɛn. Ala wee cam kɛ det ciet te jalap ni cɛ kɛ jiɔ mi biaŋ wurɛ in dɛl mi tɛth jalap bia jiɛ ji̱ dɛ. Kuoth mi dee naŋ bia bi ŋun ni dɛl kuoth dɛl. Thil jalap bia jiɛ ji̱ dɛ. Ko ji̱ dit wä go̱ri jalap nyieeny kɛ ji̱ ci dee bɛ go̱ri dee lɛ yaki. Ar cam dee dee ni ciet jalap di bia jiɛ rɛydiɛn. So bee ca ji̱ ŋun dee cɛ ben rɛy jɔn dee lɛ mi yan rɛ bɛ dee jalap bia jiɛ ji̱ dee. Ko yɛn go̱ri jalap cia go̱ri dee lɛ. Ko ji̱ lɔc jiɛ ko ya dit kɛ ya kɛ cam. Ci ku ya dee cam det kɛ dee lim ni jɛ dee jiɛ gua̱n i̱ go̱r kɔ mɛ lakin cam det kɛ ko̱r. Cɛ wee dee ni biaŋ naŋ ko̱r yɛ dee jɛ lam dee ji̱ diɛn. Mɔ ca kɛ naŋ ka nuɔrɛ mɔ. Ŋuɔr kɛ kɛ bok kɛ walɛ mɛ. Rɛy yɛ rɛy ji̱ känyɛ. Dee kɛ Riek Machar mi a rɛy diɛn mi ca mi a wuni. Ey Riek Machar an White Army mɛ ca ku nyuɔth kɛ White Army ɛ go̱l White Army kɛ cam nuɔrɛ tɔ kuɛl ɛ bo̱o̱tɔ. Riek Machar tɛkɛ organization IO, ŋu cia wä ka IO. La gɔ̱l kɛ IO kɛn cäŋ nɛ kurɛ mɛ la gɔ̱l kɛ IO kɛn ba wä nɛ nɛ cap. Dee lɛ wee ko̱r ɛmɔ. A ko̱r. Mɔmɔ ko̱r kumɛ nɛ. Mëë la nyin tɛk cap, tɛk cap jalap ni yan kɔn ŋuɔ̱t. Mëë la nyin kɔn jalap. Tɛk cap jalap ni yan kɔn ŋuɔ̱t. Kɛn jalap la wee bɛ cap ŋuɔ̱t, jalap du ŋuɔ̱t kɔn kɛn 21 years. Du la wee bɛ na ŋuɔ̱t, bɛ na kap piny kar can nɛ kɔn pɛ kɔn South Sudan. Jalap mi la wee mëë dan bɛ kɔn ŋuɔ̱t ɛn South Sudan diaal. Kä bɛ wä Bor, mɛ nɛ rɛy Makal, mɛ rɛy Juba, mɛ rɛy ni kä, ka den ɛ kuɛ̈t ɛ pany kä South Sudan. Ko jalap tɛk imkania ni dan. Lakin la wee go̱r kuat te ji̱ dɔaar thi̱n. Cäŋ bɛ tɔɔl lɛ wä yiëë piny tɔɔl ni mɔ tɛk ji̱ dɔaar bɛ wä yiëë kä bɛ na lɛ wä nɛ kɛ tɔɔl, lakin cɛ cap cɛ kɛ la ba ɛn jalap. But kuɛlɛ mi lar kɛ. Kuɛlɛ mi lar kɛ. Ɛ kumɛ kiɛn mɔ wä nɛ cap. Wä nɛ nuɔrä. Ɛ nyin ni ŋän ka i̱ go̱o̱r. Kumɛ kiɛn nyin ji̱ ka i̱ go̱o̱r, nyin ji̱ nuɔrä. Ni kɔn tia kä Jubɛ. Ɛ nɛ ɣöö thim ba lar yɛn ta̱a̱dɛ mɛ. Raan gua̱a̱ nani mi nan ŋäc jɛ tɛ kui̱ mi ci la luäŋ ko̱r. Cäŋ kɛl ci duɔ̱ɔ̱k lɔ gɔaa biök kɛ duɔ̱ɔ̱k thiec kɛ mi la lär jɛ ŋäc jɛ. Nuɔ̱ɔ̱r la wee thiec ci duɔ̱ɔ̱r jɔl a gɔy. Bi nɛ bi thiec cäŋ kɛl cɛn ta̱a̱dɛ mɛ. Tiak kɛ mɛ jɛ jaŋ. Ba yɛ jɛ kɛl kɛ jɛ. Bɛ yɛ jiök thank you. And God bless you. And God bless Nuɔrä. And God bless White Army. White Army, kumɛ tet, White Army tɛɛrɛ ko̱r, Nuɔr tɛɛrɛ ko̱r, White Army tɛɛrɛ ko̱r. White Army bɛ cuɔ Nuɔrä kam raar, White Army bɛ ŋuan, bɛ ŋuan Nuɔrä bɛ gaŋ, White Army bɛ män Nuɔrä bɛ gaŋ, White Army bɛ ti Nuɔrä bɛ gaŋ, White Army bɛ piny Nuɔrä bɛ gaŋ. White Army bɛ piny Nuɔrä bɛ gaŋ, White Army bɛ ro̱l Nuɔrä bɛ gaŋ. White Army bɛ wä kä plan B, ci na thuɔ̱k kä plan A. La bi wä mëë dan ŋäc naan i̱ ɣöö bi na nyuur guäth kɛl, bi na yiëë täni pany. Go̱r go̱r thok dirty game. Dirty game go̱r ɛn kumɛ mɔ. Kɔn wä la jɔl i̱ jɛ nyuur duɔɔr. Bi ŋa̱cni ɣöö cɛ, bi ŋa̱cni cɛ inɛn. Ji̱ lär kä mi jiɛ bɛ i̱ guiy, bɛ i̱ guiy. Mi wä gulu i̱ ji̱ run kɛnɛ muɔlɛ. La la bɛ worse than mëë ci la̱t. Kɛn ŋäc kɛn i̱ ɣöö ja̱ŋ rɛ pany Nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ bi cop kä rɛ ja̱a̱n Nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ cop rɛ ja̱a̱n. Ŋäc kɛn i̱ White Army cɛ bo̱o̱rɛ ja̱a̱n, White Army bɛ wä rɛ ja̱a̱n. Bɛ ŋɔaŋ bɛ wä yi̱k kac lɔrä. Ba wä nɔmɔ gaŋ kɛ jɛ kɛn organization diaal i̱ bia kɛ yɛn ɛ kɔn ba yɛ lɛr organization ni kɔn rɛ ja̱ŋ wä rɛ kɛ näk bia nyi̱i̱n ɛn ba ɣɔn, ba ɣɔn, ba ɣɔn, ba ɣɔn, ba ɣɔn. Lakin cieŋ nan bɛ na jiök kac lɔrä Nuɔ̱ɔ̱r bɛ wä rɛ ja̱a̱n. Mark my word. Cäŋ a bɛ jiök kac lɔrä mɔ. Cieŋ ba ci thɛy a kɔ lar kä plan B kac lɔrä mɛ, a kɔ lar kä plan B kac lɔrä mɛ. Ja̱a̱ŋ. South Sudan yɛ kɔn mi naŋ. And this year, bɛ lar yɛ mi liɛŋ a jɛ gɔaa kɔmɛ cɛ la duɔrɔ, bia ŋa̱c nɔ dɔ̱ŋ amɔ. And this year, South Sudan cɛ kɔn bi naŋ. And this year, South Sudan cɛ dee mɛ tekɛ peace. And this year, South Sudan cɛ kɔn mi nyɔk a naŋ mani cäŋ a banɛ wä piny. At this year, South Sudan ɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn riɛm bɛ yɛrɛ piu kä South Sudan. Ikɛ naan wä te di pany, but we coming after you. Ba wä jɛ loc in te di mɛ. Ba wä jɛ loc. Wec nɛɛni ji̱ ni dan muɔc kɛ ni ji̱ kɛ can, ci kä bo̱o̱ Nuɔ̱ɔ̱rä, ci kä bo̱o̱ kɛ tayara, ci Ina ŋu lɛl, ŋu lɛl, la kɔ kui̱du. But bakɔ ji̱ roc. Bakɔ ji̱ roc kɛ plan B. Kɛ ciɛ go̱r wanɛ kɛ plan B. Nanɛ bil kɔn kɛ män kɔn kɛ gaat kɔn ciɛ la ciɛ nyuɔth kɔn. Ca kɔn nɔ. Kakɔ jɛ kɔn nyuɔth ji̱ kɔn. Kakɔ ji̱ ɛn ba di̱t kun wä nɛ kɛ män kun nɛ kɛ nyiek kun nɔ. Ciɛ nyuɔth kɔn ɛ wä kɔn nanɛ rɔ̱dan. Kɔn South Sudan ca kɔn gam, ca kɔn nɔ ja̱ŋ. Ja̱ŋ ca kɔn nɔ. Kɔn la jal kɔ ji̱ mëë tëk jal kɔ ji̱ mëë ba ji̱ math läm. Luɔ̱ɔ̱ la jɔl ji̱ math läm bɛ ji̱ math läm bɛ ji̱ math läm. Bɛ la bɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛ yɛrɛ bɛ kɛrɛ ji̱ nɛn wɛn la kɛ tham. Luɔ̱ɔ̱ bi duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛ yɛrɛ bɛ kɛrɛ ji̱ nɛn bɛ ji̱ math läm bɛ a palɛ jɛ. Gatluak Maŋuɛl. Gatluak Paŋuɛl. In ja̱a̱ŋ liɛŋ jɛ gɔaa. Gatluak Paŋuɛl. Alap Gatluak. Alap mɔny luak ma, alap mɔny luak. Ma luak la gɔŋ bɛr. Ciötdɛ pa̱ny cɔal jɛ mɔny luak. Ma lual a gɔŋ bɛr. Alap wä ba kulɛ cɔl kɛ thok nuɔrɛ Gatluak Maŋuɛl. A ma lual a gɔŋ bɛr ba kulɛ wä ma lual Maŋuɛl nuɔrɛ. Gatluak mɔny luak ma lual a gɔŋ bɛr. Fiɛ bä nyarɛ janɛ. Yuɛ nuɔrɛ yuɛ cam tuɔ cam nanɛ kɛ Bentiu. Fiɛ na bɛ yɛy rɛy la bɛ kɛ nɛ cɛrɛ mɛ ay nɛ. Fiɛ na bɛ yɛy rɛy la. Fiɛ bi nɛ Gatluak Maŋuɛl dɔŋ ca ay nɛ. Nɛn kɛ jɛ kɛ tɛnɛ kɛ cal in Gatluak Paŋuɛl. Finally, Gatluak. Wä bä kapɛ nuɔrɛ. Ku thuɔk kui̱n kɛ thiec. Kä thilɛ Gatluak mi rɔɔdɛ nyɔk ja̱ cuɛ la nyin Gatluak kɛn. Wä nyuɔth wä kɛ na ma kuanɛ Maŋuɛl. Bi kula tekɛ wä ni ni. An thok biɛ lo̱c ni Maŋuɛl. Ya na ma kuanɛ Maŋuɛl ma man. Bi kula tekɛ ɣöö thok biɛ lo̱c ni Maŋuɛl. Ɛ lat kɛnɛ ɣöö bo̱o̱r ca, ɛn bo̱o̱r ca buɔykɛ ɛ Maŋuɛl ɛ thok biɛ lo̱c ni Maŋuɛl. Ɛ thok in thuɔ̱k biɛ lo̱c ni Maŋuɛl. The same thing bia kɛ na te bany in nuɔrä, bia kɛ bok kɛ tayara, bia ŋun lɛl. Thok in thuɔ̱k biɛ lo̱c ni yin jam. Thok in thuɔ̱k biɛ lo̱c ni yin jam. Jɛn piɛn wal jiök Gatluak Maŋuɛl mi wee wä kään in puɔ̱ny ni Maŋuɛl kä thok biɛ lo̱c ni Maŋuɛl. Rɔ̱n in walɛ mɛ. Ɛ wee thok thok ni ci da̱k biɛ lar yin jam ci bi la kɔŋ lɛpa. Ɛ wee South Sudan ni ci da̱k. Biɛ lo̱c ni yin jam kɛ lɛp wee South Sudan ni ci da̱k. Ci bi lar kɔŋ South Sudan ni ci da̱k. Biɛ lar yin jam kɛ lɛp wee South Sudan ni ku pay da̱k. Ko bakɔ jɔlɛ bolo bar jɔlɛ koot bɛ thi yio̱w South Sudan kä bɛ thi kuan kä bɛ thi mu bakɔ jɔlɛ kɛ mɛ lɛmɛ bɛ koot. Bakɔ bɛ nyɔ cuɔl kɔn. Kɔn waya mi bakɔ bɛ nyɔ cuɔl kɔn South Sudan. Ya ko la yen jang wo bakɔ cɛŋ ni palɛ ade ka yɛ kai. Nuɔri cuɔr kɛ päl yɛŋ a palɛ, cuɔr kɛ päl yɛŋ a del, cuɔr kɛ päl yɛŋ a dɔaŋ. Ko wia wuthin. Kɔ bi tuɔɔk kä yɛn in kɔn lar jɛ mɔ. Cäŋ ba kɔn lo̱c yɔ. Nɛ juac dun ba la ruacɛ bɛ wee nuɔrä pälä juac in juac. Ba la ruacɛ bɛ wee nuɔrä pälä. Thank you. God bless you.